16 February hasteo Bidhan Sabha chongbari wngna thang tongo. O chongbari no kitingwi hasteni thwngrwng hapharo belai no tungphla laijak eba joto bodol rokno haphango tubuna bagwi kok pirlaimani nukjagwi no tongo. Hasteni joto thairogo omo hai kheno 19 Chorilam achuk thaio bo Tipra Mothani wngwi chongbario batainai Subudh Debbarma eba Khatung Debbarma Chorilam amchaini Sutarmura kamio nogo nogo thangwi kok pirmung khlaikha. O kok pirmungni bisingtwi Khatung sakha, Bubagrani naharmung kwbang vote bai kwplai wngnai hwnwi. Sutarmurani simi Soron Debbarmani koktwma, Chumui TV. Bubagrani sengkrak samung tangnai. Norok borok bai tongna muchungo. O chini o do. Khana Maharajani program tongo Bisramganj o. Tipra Mothani. Tipra Mothani. Do kaka do kisa rone do. Ayang nasidi, ayang nasidi. Takarjolani. Takarjola, ano si sini no. Kam sini ang sa. Bidhan no sini o. Ha? Bidhan. Ar no ganam Bibinno. Amo se nangjak se. February 2023, bwskang 16 tarik February, Bidhan Sabha chongmari no rwgwi 19 Chorilam ST Assembly Constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai ang Subudh Debbarma. Tini Sutarmura Village Committee motamuti sob ward no paikha, tei kisa tongkho. Borok rok berai naimani pore joto jaga no prai 100% positive response mankha. Borok sudu somoi no nasing tongsi, jora no nasing tongsi. Jora buphuru phaino. Karon chwng 75 bosor kakha, bo party phaikhe bobo sao kaham hamkrai nainai, bobo jojona no chini Tiprasa no mwthangnai hwnwi kok sapaio. Boni pore abo CPM 25 bosor majkhane 1988 bai 93 bade hinkhe prai 35 bosor chakha, hinkhe Congress chakha 30 bosor, tei BJP IPFT cholo paltai slogan rwui prai 5 bosor chakha, kono tai phano chini bagwi suraha kwrwi. Bono, boni bagwino borok rok naio, Bubagra last fight hwnma jaga bo, o jaga se chwng thangwi Bubagra chwngno salsa kaisa le bo chini bagwi ostitto, chini rokha kobo, chini survival ni bagwi bo kaisa le tubui rwphainai. Abo jotono poito, jotoni saboni khao no abo uansugwi tonglaio hai se. Bongni thani abono kok, Bubagra jehetu bo chini Tipra Mothani chairman, jehetu bo Bubagra. Tiprasani bagwi, mwthangnani bagwi, Tiprasani ostitto kobos bo tubui rwphainai. Abo jotoni khao no poito tongo. Poito tongkha hwnkhe, bisas tongkhe, asta tongkhe, kunu manwi phano sokpai wngwi maya. Bisas tongna nango. Bisas wngnai borok rok kunu dino aboni biphol wngwi thangmaya. Tini ang oro kwbangma nukha. Thangnai 2018 o cholo paltai slogan rwui kormochari no khowap phunukha, bura bwrwi no khowap phunukha, sikla jubarokno gore gore chakri wngnai, miss call gese chakri wngnai hinwi saui bwswk borokno thokai akhoi vote nakha. Not only that, 2018 o oroni CPM ni batainai Romendra Debbarma bo thwimani pore BJP power o phaimani pore se oro nirbachon wngo. Hai wngwi se borok kwbang vote bai pass wngo. Kintu power o phaimani pore deputy CM elected wngmani pore oro otro elaka o ang guri naimani. Na lama kaham tongo, na twi kaham ma nungo, na kunu ekta borokni himnani thangni sep sap tongo. Kunu phano nuhya, agriculture ni kunu ekta khai chanani moton, kunu phano subida kwrwi. Chwng ki ki gonotontro tong tongya, abo se proshno tong sio hai se. He? Sason, gonotantrik sason bebostha o desh chalogwi borokno subida ma jaga ma tongya. Omo hai jaga soi tong sio hai se borok uansukha. Ang le, ang nokno kunu kok samani ya, jodi ang borokno ashirbad manwi, ang elected wng thang khe o Chorilam 19, elected wng thang khe o Chorilam 19 ST Assembly Constituency ni ang Bidhan Sabha kok sanai, ebong borokni suk dukhuni kok sanai, jehetu ano protinidhi chongwi rwkha khe ang a protinidhi ni a samungno ang ani daitto palon khai thangnai, ebong borok bai sob somoi sukhe dukhe ang tongnai, ang o kok sana muchungo. Koita bisi guri sakha sir? Tini to, chini bisi kaisa no. Tini to bisi kaisa no ni kok. Karon chini abo door to door daily no chini program tongo. Karon door to door program khaimani wngkha borok bai direct touch wngo. Direct kok sao. Ang simi saya, borok bo sao ano. Kintu nwng maito boktita rwkha to, nwng simi se sasinai buitu ma saliya. Boni bagwi no ani door to door campaign no bisi priority rwo. Bororokni tamo kok sana muchung, borokni boktebo tamo, borokni reaction tamo, o election o twi chwng kaham khe khwnai mano. Reaction kaham, belai kaham. Bubagra je jaga thansa khe chama jago, kebo je na hinya bo. Sir ni sinimung, sir ni sinimung? Ani mung Subudh Debbarma, ang 19 ST Charilam Assembly Constituency ni Tipra Motha ni party ni candidate. Hambai sir.